Umntwana uCharles wabelethelwa esigodlweni semaNgisini eBuckingham Palace ngomhla ka-14 kuSinyikhaba wango-1948. Izibulo lomntwana uPrincess Elizabeth kunye noPhilip, Duke of Edinburgh. Wafundela elizweni elincane ngeLondon, lapha kwafunda khona uyise. Urage ngemfundo zakhe bewadlulela neCambridge University. Uthe nasela neminyaka ema-20 wabekwa ngokusemthethweni njengomntwana enkosi, iPrince of Wales. UCharles osela ingwenyama wathatha indlovukazi uPrincess Diana Spencer ngo-1981. Babusiswa ngamadodana amabili, uWilliam noPrince Harry, kodwa bagcine bahlukene ngo-1996 ngaphambi koba noPrincess Diana abhubhele engozini yekoloyi ngo-1997 eParis. Nakusenjalo, isangene ingenile imilayezo yokuchiriya esigodlweni semaNgisini ngokukhothama kwendlovukazi uQueen Elizabeth. Go utlwisa botlhoko le nna tota, ga ya ntsa sentle sentle. Whether what circumstances and all the family fight that's going on there, terrible. Whatever legacy she left, let's just make it better as people. Ngokomlando wemaNgisini, kuyavela ukuthi lengwenyama iphakanyiswe izolo sekukade ikhamba emihlaleni yabo isemkhulu, yazi ngomsebenzi webukhosini. Bayethe ngwenyama.